Assalamualaikum. Hari ko awak ka mancubo makanan yang biaso dimakan kalau pagi hari di Minangkabau. Ya, cubo cek-cek, cek-cek. Ado beberapa jenis makanan, tapi ko alun sado e biasonyo yang dimakan oleh urang-urang. Kalau di siko namonyo minum kopi, soalnyo kan dimakannyo pas sadang minum kopi, kayak gitu. Biaso dipakai urang kalau untuk pai ka sawah pagi-pagi, bali kue, kayak gitu. Tu untuk makan paginyo di sawah, kayak gitu. Ko awak cubo ciek-ciek dan awak caliak hasil namo kopi. Nah, iko pisang katan. Iko yang paling lamak di dunia, pisang katan paling lamak di dunia. Iko lapek bungkih. Iko lapek pisang. Kalau iko, iko namonyo kacumui, mangkuk, kue talam, lamang golek, mutu. Kalau mutu ko kayaknyo ado di Kanai Baka se, antah nagari lain ado, tapi dengan nama berbeda, antah baa gitu. Nah, makanan-makanan ko cocok diminum pakai kopi itam, kopi paik. Indak pakai gulo doh, soalnyo kan manihnyo lah dapek dari makanan-makanan yang ko. Jadi, awak minum yang ndak usah yang bagulo. Nah, awak cubo ciek-ciek dulu deh. Untuk lamang golek. Lamang golek ko dari katan, dari apo? Bareh katan. Bareh katan. Dan isinyo tu, apo, luo, luo. Bahaso gulo gitu loh, kalau bahaso awaknyo luo. Nah, itu isinyo. Lamang golek, cubo. Awak yang suko lamang golek yang di bagian gulonyo tu, yang di bagian katannyo, mangko. Jadi kalau bisa makan gigiknyo tu, jadi gulonyo. Yang kaduo, mutu, rasan yang baka bana. Bueknyo emang di simpang mutu. Nah, isinyo tu gulo, luo, gulo karambia. Gulo karambia baliak. Dari pisang, dari bareh katan putih kalau ndak salah. Tapi ko labiah lembut gitu, bah, cabuik yo. Insyaallah, awak yo. Makannya yang panjang. Selanjutnya, apo? Apo namonyo ko? Kecumui. Tapi kecumui yang aluihnyo sih. Ado kecumui yang agak kasa-kasa ko. Kecumui ko dari ubi. Dari ubi taleh. Wah, ubi taleh. Dalamnyo ko pisang. Pisang. Ado yang emang ubi taleh sih isinyo. Ko selanjutnya, mangkuk. Mangkuk, entah kenapa dia bernama mangkuk. Apakah dia seperti mangkuk? Mangkuk tu, ayo. Entahlah, apa bahasa Indonesia mangkuk tu, ndak tahu. Tah mangkuk ko dari apo bueknyo yo? Alhamdulillah, taraso kayak ragi, raginyo baraso. Tapi bahan utamanya, nah, entahlah apolah. Tapi rasonyo awak sabananyo kurang suko kalau mangkuk, soalnyo rasonyo ndak ado, kurang pas di salero. Selanjutnya, ko, apo? Kue talam. Kalau di nagari lain, ko kue talam. Kalau di nagari lain bisa jadi namonyo babeda. Ado, apo, katan di atehnyo, dan ko kayak raga-raga gitu lah. Tapi bukan. Cubo deh. Katan, katan. Kayak, apo, raga-raganyo tu kayak kurang manih gitu loh. Agak cenderung lebih ke pahit. Jadi ko menurut awak kurang lamak. Harusnyo kan pas gitu loh, jadi ndak baraso pahik gitu. Kalau katannyo sih biasonyo raso katan, biaso ajo lah nak. Selanjutnya, ko namonyo lapek pagi. Ko jarang-jarang nampak dek awak di siko sih. Tadi pas bali balanjo ka lapang, ado yang jua lapek pagi. Nah, lapek pagi tu kek ko. Kenapa dia namanya lapek Bugih? Apakah orang Bugih yang membawa ke Minangkabau? Ha, yo nak tahu aduh. Buat cari sejarahnyo beko balik deh. Wah. Isinyo yo, nak cubo deh. Biasonyo sih gulo, ndak jauh-jauh dari gulo tu. Yo. Isinyo gulo karambia, putih, ndak coklat kayak tadi. Selanjutnya, ko lapek pisang. Tahu lah nak, lapek pisang, dari pisang kayaknyo. Nah, biasonyo ado lo lapek buyuik, lapek buyuik. Ah, awak lebih suko lapek buyuik daripado lapek ko. Tapi ko lamak juo sih, lumayan. Kalau tergantung kalau pisang manih sih. Kalau ndak manih pisang ndak lamak. Coba. Ko kayak tapuang deh. Pisang, oh, lapek. Jadi, pisangnyo nggak begitu Ayo sih, lumayan kalau di dalamnya. Nah, terakhir itu adalah favorit wak sepanjang masa. Pisang katan, pisang goreng katan. Ko yang paling lamak di sini maka. Coba. Ko, apa? Pisang ko gadang, ndak pakai pisang rajo kalau ndak salah. Yang namanya pisang rajo ya? Nah, gadang kan? Pisang rajo. Terus katannyo ko, apa, lunak gitu loh, lembut, lembut, lembut. Jadi pas gitu dimakan. Nah, pisangnyo ko emang alah masak, alah manih gitu. Kadang kan ado urang yang manggoreng pisang, pisang itu alun masak, jadi tapaso gitu loh digoreng, jadi ndak manih. Nah, makannya gitu. Kalau ko sih, tak perlu diragukan lagi sih rasonyo. Emang lamak. Soalnya hampir tiap pagi, awak bali pisang katan. Nah, dari rato-rato makanan yang cako nak, pasti tahu yang paling banyak itu berasal dari karambia, bareh katan. Kayak gitu. Nah, awak kok bisa model tu yo, makanan-makanan jajanan urang awak kayak gitu. Mungkin karena di siko nak, di Minangkabau, di Sumatera Barat, di Solok ko, banyak batang karambia. Nah, urang punyo batang karambia masing-masing mungkin. Kan kalau dari, oh, jadi kan bisa diolah dengan, untuk berbagai macam makanan kayak gitu. Jadi kreatif mungkin orang-orang dulu tu untuk membuat makanan dari satu sumber bahan pangan. Jadi kini awak bersyukur dengan kekreatifan orang-orang dulu, bisa memakan makanan yang lamak model ko. Kalau urang rantau mungkin jarang basuo yang model ko. Nah, kalau di kampuang, alhamdulillah, bisa dicari setiap hari. Membuat lapar, enggak. Semoga postingan ko membuat taingek jo kampuang. Nio pulang kampuang secepatnya setelah corona. Ya, semoga aman-aman se nagari awak, bisa awak beraktivitas normal seperti semula. Oke, makasih. Assalamualaikum.